Fatalo fatalo sofa malmalo o Yesu tātou wali ma tātou whaola, amen. Ia le atua o mawhai onu tātou le fia mai le nei vaenga o le aso. Amen, ia ua whanere tu lai fitu nei Samoa, ia le atua. A o anga ia tu po kalame Arise and Shine, mai nei vai telefou, ia le atua lo whaatasi mai, malo mai moa mai, malo mafuta mai nei a fiafi, ia le atua. A o whamai ai whi au mga luenga o tiu te whi mawhaiva na whi ngai ele nei aso. Ia vi ele atua nei whanau fo ia onga i o whamai aina i a onga le nei aso. Ia vi ele atua. A o e mafuta mai la po tono lo lawa, po tono lo maota, po lunga o awala, po whi alawa se me o maua mai ai lo leo le nei a fiafi. Ia whaata alofa ma o foro whaatu le sofi malmalo i sukeriso le tātou wali ma le tātou whaola ma lo le tauatai ma lo fo i le tautua le nei aso i whaiva matiu te o whi au fo i na whi ngai mai ma o tau. E le ngata fo i leo i mātou nei aso i avi ia le atua whaata alofa i se o mai mua mai se fo i mau malipolo kalame nei a fiafi. Ia whaata alofa tu suafo Yesu Keriso ma whaftai mafuta mai wha ma lo lava le awai vi ia le atua au la tātou salo. Ia vi ia lava oilo mātou atua. Tu maula ve lau fia le vi inga le wha manu ma le whane tanga wa ele lei lava o i ova lo mātou atua e wha vaulo alofa. Whaftai tele lo angala lei, whaftai tele tu la fo ino mātou tangata o mātou iei fo ilunga le por kalame le nei afi afita ma i angala lei mai lo ngang pa ia mātou te wala au a fia mai o ngang pa ia e tala e wha lau tele ma wha manino ma wha malamalama i o mātou tangata ma i la tau fo i o wha atasi mai le nei afi lo mātou atua. Au a fionga pa ia le se poto e lei fo se malamalama ai wha lango wha moe le wha atasi mai o e nganga pa ia e manu iei mea umala mātou te whaia lo mātou atua wha manu ia mai o e tama ona o Yesu Keriso lo mātou wali. Amene, amene. Haleluia via le atua. Amene ia te whaata alofa atu le nei vaenga o le afi ma lo lava le whianga i matute ma whaiva o nei mātua foi po nei e tatu ta mama tina matua o whaile whaiva o le tautua ma taputapua i maota malawa. Ia vi ia le atua le soifua ma le ngaluenga whaifo i le aso ma le aso a wati ute ma whaiva o whiau foi a ni ngata lea o whanau ia onga vi ia le atua ala tatou anga ilo tatou whaasoa. Hallelujah. Oi ole Rise and Shine le nei, amene, ia olo wingoa o lua i pōma iawa, aleluia. Olo tautua atu i vai telefou, amene, i lalo le whaaman malunga a Pastor Phil, ta māma le tina o le whale, Pastor Phil Walesi, le ngata foilea o Hana se via Walesi, via le tua mātua na o le whale, po mātua whale nganga, aleluia, via le tua, ala tatou a ngai lo le whaasoa le nea fiafi, amen. Le mo se tusi mo tātou e whaamarusi au mo whaamanatu mo tātou le nea fiafi mo mai ile Yeremia lona mata upe lua sifun male iwa a lona whai upu e sifun matasi amene tusi wa e maasani wa e loa wa e slafia amene e to e male nea fiafi e to e whaamanatu ma to e whangu mo tātou amene via le atua o te loa wa e slafia mo e maitau wa le tusi a whaapelo na whaitau wino o whionga pa ia lo tātou atua amene via le atua wa nei o loa manatu o manatu wa ia te o tau o manatu i le manuia a le o le malaya o lo fetalai mai ai ova e fo ina atu ia te o tau le unga e iai le wha moe amene amene via le to wa nei o lo manatu ia te o tau o manatu i le manuia a le o le malaya amene o lo fetalai mai ai ova e fo ina atu ia te o tau le unga e iai le wha moe amene vi ia le atua Fatalo fate e la tau awai mai mali atu ele o maua sua whaeanga le atu le atua lo mai mua mai malo fatasi mai. Aleluia vi ele atua. Ia tatou tusi na ma tatou fai upuna e wala tele wha mahalosi nea fiafi amene. A ole au tu po o se manatu fo iwa wha autu ina i wha asoa ma le wha manatu nea fiafi. Amene. O le unga e iai le wha moe amene o le unga e iai le wha moe po o le wha moe e iai lo na taunu unga po o le wha moe e iai le manuia lai wha tatani mai amene o le unga e iai le wha moe amene vi ia le atu o le tusi nana ave Yeremia tu tono tawhianga amene pe ona wha tala mai le mata upu le amatanga le mata upu na lua sifu mana iwa wha mai upu le tusi na avate Yeremia le profeta amene
ma Yerusalema I totonu le tafeanga I Papelonia. Amene. Via le tu, fa mai le tusi. O una o fa tafeina o tau I Papelonia. Amen. Via le tua. O upuna le tusi. Amen. O le fetalainga le tua le momoli atu Yeremia le fe out tonu le tafeanga. Fa me o au fa mai fetale mai over o au na o fa tafeina o tau I Papelonia. Amen. Via le tua. Wea, wale alofa le atua. Amen. Wale anga le leile atua. Wale manatu le atua. Aleluia. Via le atua. Ai baba ai mai tau yai. Amene. Ile amatanga mea le Yeremia tele o fe au, tele a popoa inga, tele tima inga, tele fo I fautuanga na avele nuu awala mai ile profeta Yeremia. Amene. Ai le mafai lava le nuu. Amene. Ile mata upo lua na e fai mai. Fai mele mata upo lua. Amene. Na o ta ina mai o to ta mama le nuu o mele nuu ai pito. E au mai o to le nuu le lei mane matango fie. O lo nuu na o mai ai o to mai tonu o ai kupito e ave o to le nuu le lei mane matango fie o lau ele lau ngatas. Amen. Ai fai mai. Ai wa ese mea o to faia. O to faia le amio le anga. O to faia nga osi mea o to lima o mea fa atau waa. O to fa ngalo ai atia o le atua le a. O fa ngalo ai le atua. Amen. Ai wo lato te faia lato ngaluenga fa me o faia lato lima ngaluenga ma toe tapu wa ia I lava fa me o lato au nei le mele au nga au o lato tu ua lo lato mamalu ia le atua fa me la ia le upunana me le atua le mata upuna e lua fai mai o le mele au o le mele na faia e Israel fai mai ia le atua. Praise the Lord. Fai mai, o le mea whai e Israel, fai mai ua la tautu ua o le puna o le vaiola. Amen. Fai mai ua la tautu ua o le puna o le vaiola. Amen. Ale ale mea lau fai mai ua la tau Elia vai Eli. Fai mai o vai Eli ma vai. Ele tali e se vai. Amen. Fai mai Eli fo I vai Eli. E Eli vai Eli olo nau e fia inu se vai. E aranga Eli le vai Eli e nau ina ia maua se vai. Ona ola ngā lala. Ele aska ka ngufo ke Eli vai Eli le iso na mafua anga. E ala ona Eli vai Eli. Ona e fia maua se sua vai. E fia maua le vai. E fai mai le fetala ngā le atua i le nu o Israel. Fai mai. O le nu Israel, o lato tu ua o le puno le vai ola. E fai mai o lato Elia mo I lato vai Eli. O vai Eli ma vai ele maua I se vai. O le lava le kele o lako mea lai fai ma lako ngā luenga lai fai. Latu te le maua lava se me le lei. Latu te le maua I lava se me e wha amalia ina ilo lato mana onga. E wha amalia ina ilo lato ngā lala lai ai. Amen. Ina ua lato tu ua le atua o le puna o le vaiola vi ia le atua. Amen. O ave le tusi anga ai atu ile tafeanga I Papelonia. Amen. Na fa manino le atua na tala le mai ma fa manino le ma avatu ai futuanga ma avatu le polo inga ma le fe au na avatu le atua ia te lato. Fai mai. Pe afa atua ina tausanga e fitu se fulu. Amen. Manino le tala ina o le fe au na ave te tonu o tafeanga fai mai. Pe afa atua ina tausanga e fitu se fulu. Ona o to yasi le ia te utou. Amen. Fai mai le atua, fai mai le fe au na ave te tonu. Me o atu te amana ia tala perfecta nai fai atu. Aua foi ko ke usi kai, aua ko ke ka lia kala pe pelo perfecta ngai fai kungo tafeanga. Fai mai ele umi se taimi. Fai mai ele umi nga kou iai. Fai mai ele umi nga kou iai nga, ele umi nga kou ngofo ai nga. Amen. Au avatu le fe au mai a Yeremia mai le atua. Fai mai pe afa atua ina tu sanga e fitu se fulu. Ona o toi au mai a leo o tau mai tu tonu o Papelonia. Amen. Fai mai le fe au ia o tau tome tu te ai. Nga lua ia manuia le ele na tu te ai. Nga lua ia manuia le ai. Ia manuia le nuu na tu te nonofu ai. Ia vifangai ko lua ma kou whangau. Ia awana I whaaitia le nuu ia whaatupu te le ina le nuu. Amen. O le au na le ave tu tonu o le tawhianga. Amen. E baba ai la ia pe mai e fitu se fulu tu sanga ele o se taimi iti pe ele o se taimi pupu.
Amene. O se taimi umi te lele ave le fe au lea le fe au lea ma le umi o le tawhianga lea. Ai wawa ai e lona umi lea e mo mia le tangata e tali tonu e mo mia le tangata e ono sai e mo mia le tangata e ngalue fa mai ia o tō whaia mea ai to tō whato anga to tō mea to te ai ai o whalango lango fua o ke o solo mea ke ai ko mea ko ke ai ia whaia ko whangau whainge ke ko ia tupu ia manuia le nu mai a manuia le nu a manuia le nu na manuia e ma o tō mera fa mai ia o tu te talo ia manuia le nu na te no nofai a manuia le nu na e manuia e ma o tō o ta whianga na a va ai le salamo e se lau tolu fitu na sa wele le salamu na se lau tolu fitu fa mai na matou no nofu i au vai o vai tafe o Papelonia amen fa me ngola ko ngofo ai ko ko Papelonia le sa wele salamu le fa mai no la to fekta ngisi ai amen fa me no la to fekta ngisi ai fa mai wa tau o matou ki tara i lunga ngarava ai se wele fia pisi wele fia vivi wele se oli wele se fia o yai amen. Asia kele fe aunga ave yai sala mo li liu mai amene ele ai se nga wai le se usitai ele ai se nga wai mai le loto le tangata ele fe au mai ele tu asia wa fa ngalo Israel la to watua amene o uma foi kai mianga kai mai ele tu i va venga o lona le lei o meana na ofo ai nu na la to sa va vali ai le na fai mai ele le fa fine o ra ava fa me o mato fa alongo o mako fefe o yo ma wale isi ko ma losi wale usua vai o mato loto ese alo maka kia lo to watua maka kia o le atua le te ina mai o to maka kia ko sa valinga le maki fa alongo ko ile ave mai o talo maka kia lo to watua i o ise e to so no loto fa alongo longo atu e o le sami ula ua fa amatu tu wina le sami aya ngai mai ai o to pi ele atua ua matua i ofo tangata ua maofa tangata i le savalinga lea pe ua fefefe ai nuu ia ma lato vavai atu ma kala ave mai le savalinga Israel i va venga ma le te inga le atua amene ai wo o mai i fai mai wono nofo le nuu wa ai melele wa tali manuia o le atua ai wo fa ngalo le atua amene lena yele fi au lena ave fai mai Jeremia alu le fale le fai po mea amene me alu le fale le fai po mea na o avatu le fi au ia te afa mai wo va ai Jeremia fai mai o lai fai le ipu o lai fai le ipu ale fai ipu o mea amene lai fai lungo le mea ta avili aleluia via le tu o esi la fia fai mai o le anga le ipu a lai le anga i lungo le lima o le fai ipu o mea amene vi ele tu fa mai o le anga le ipu lai lungo le limo le fai po mea amene fa me uno ona ia to e fai ale o le si ipu o le ipu le na ia fai e tu sa ma le mea lai manatu ia na fai ale o le si ipu e tu sa ma le mea lai manatu ia i fai po mea amene ai mai le fe au ile tu fa mai e fa pe na ona o fai e fa pe na o e pe o le fai po mea amene fa mai o fola ni manuia ma mani ma o wati ai ma o fola se atinga ena o se ai amene ai ova ai ko le anga na ko ami ai ova ai ko ola lele lei e ora palpala fa me ona o le fa atanu ina le o manuia ai o ke fa ko ila loinga o ke fa umatia vi ele atua ai a fola fo ini ma lai ai le nu a fola fo ini ma lai le nu ai ova ai ko le lei le nu ai o ai aku a fola atu le o atu le malaya pe o le mele na o ia ni neva fa pena fa me o fola ni manuia pe o te fola ni malaya ile nuu ai le liu mai ma o lato fai ale a mi o le li vi ia le atu fa mai ona o le fa tonu ina le malaya e o te ati nai o te fa manuia ia ti lato pena o male mena o le nu ni neva amene le na ru atu ai le profeta o Yona ta la ia tu la o mai le malaya o le afa umatia le nu ona o le anga sala amene fa mai na o manu na ana pongi tangata uma amene le na to yanga le lei mai ia le atua haleluia vi ia le atua
e whapena le atua, amene, e wawa ai le whiau, amene, whai mai, ua o manatu i le manuia, amene, a laito tonu le tawhianga, aleluia via le tu, o laito tonu le tawhianga, laito tonu le nu ese, ele o yese sa olo tonga, ele o yese fia, pe o le mea le whai mai, sa mātono nofo i lungo au vai o vai tawhi, o Papelonia, amene, sa tau a mātou ki tara i lungo o ngā rava, amene, vi ele tu, aisea, wale ise fia, wale ise sa tonga, wale ise oli, fa mai pe a mātou va ai, pe a mātou mana tua o Yerusalema, aleluia, ua makua i vai au lātou roto, vi ele tu, o a mātou i le aise fia, o le aise oli, fa mai, ua fai mai tangata i e tai a lātou, fa mai usu mai kou pese, pio lai fai, ngare pio lai ula, mi usu mai kou pese, ai leilo, o le ti ngā tangata ina, o le matu, fa mai, a mana tu natu ia o Yerusalema, ia ngalo, fa mai a ngalo o Yerusalema, ia ngalo ai lo lima tamutau, ia lo, o le lima le tai pese, o le lima e fia, ai tai ia mo, pese e oli ai, o pese e fia, o pese sisiva ai, o pese e vivi ai, fa mai a ngalo o Yerusalema, amene, ia ngalo o a ka lengi ngā whai le lima le o le tainga, o le kitara, o a lava, ia la au pese, o la au na tā, pole to mai ma le anga waa nai loa, ma tā leni na whao ngā i lima i e tai, au a lava ngi koe whao ngā, ia ngalo, au a lava ne toi whao ngā tā leni, au a lava ni koe mga kua ngi kāngo ngi nā au, ai a wha apea fo i e ngalo e, Hallelujah. A fai fo e ngalo oi. Ia pipi ia a fai le ko ka ua o Jerusalem. Ia pipi ia a lava ngi ko ka kala long. A lava ni toi pese ni vi inga. Wo o mali fa no no. Pe ma fau Jerusalem. Wo matua ai fa le nga ina le ai. Amen. Wo susunu ina le ai. Amen. Wo o mai le fia wale ise oli wale ise sa o tonga pe ava ai o le mitanga le o le tangata Israel o le mitanga i o tangata o Jerusalema ai fai mai yang a pe ngalo oi a wala ngi ko yeso oli a wen ko fifi a wala ngi ko pese ese pese vi ele atua a te lo oi ele mafu angana ave ai ele atua tono Papelonia fa men o ave ina oi i to tonu o Papelonia vi ele tua mai no fa ta fea o to tonu o Papelonia amene isa e ele mafu anga ele fa pe ua anga le tua rona nu ele fa pe ua ngalo ele tua rona nu amene o ele tua rona nu telo fe au tele ia popo inga na ave ele ke nga wa ele nga wa ona tangolo le tua ave o se ia o mai ai se i toi man natu wai le tangata. Amen. Mai e toi manatu ale atu te ina mai o ia. Aleluia, fa pena o mā tātou. Amen. E ala ono tātou wa o tātou whānau. Amen. Ona e iai le alofa. E alofa i le wapa ai le numana i se ata mai o le rumana i o le au o iai. E ana na o fa me ia o le tama tu se mona ala a matua le to te fa pe na tātou ana o tātou whanau ona tātou te alo lofa te lea te lātou ia matua i fo e manuia ia matua so se mea luai e loa e ka ule leia i mea luai vi ia le atua e va vai fo le tala ia Josefa vai tala ia Josefa amene le kene sena ni masfu alona fai puna e luas fulu ina ua iloa e uso ne o fai atu Josefa ina uso wa une yo Josefa fika ngisi ma fe meme ele ngata fika ngisi o fe meme le a uso o lato manatu wa oti o lato manatu ele to e feloai ai wa ke ia le fai mai o wa une yo Josefa lo to uso wa makuwa ile se file mu le a uso wale ese piwo fene mea i fingale wale lopo ai aku wa ia ile leanga wale lopo ai ku wa ia po ia ku wa ile leanga ia fa ai mai ia va ai mai Josefa la ia ku wa ise ka kasko akasi ai fa mai Josefa ile ai uku ke ma ku ngaku nga mea fa mai la to manatu fa pela e oki ka ko kama
langa lofa mai a kākou, langa le ola, soifua tatu tama, a le taimi ana e maliu ai tatu tama, ngā ngā konga na mo le vangoa Iosefa e koe kau I mei kākou, kākou a mio le anga ianga ia, whamai Iosefa, o tu te whapena, whai mai, na whai tonga fiti o tau, ina ia leanga ia, nga whai o kou konga whiki nga whasiokia ia, sea, ona o mea tu tupu te tono le ainga, man tofo I tama ia e whai tai te le ia Iosefa le au uso le ona o le pele le al tau ina, mene, ai whai mai Iosefa, o tu te manatu nata whapena, ona I kupungi mangaku whapenga ia o kou, mene, ongi o kou mangaku whapenga I o ke kau ia ke o kou, ole o au se atua, mene, o tangata e malama, o tangata I ele, loto whamangalo whamai, o ke mangaku ngaku, o ke le whaia le nā mea te o tau, ele o au se akua e kau ia o kou, ole mea na, ole mea le atua, ele se mea ngā, ele o au se akua, pe mai lo Iosefa, a whai o kou konga whiki ia le anga ia, ia whaumakia ia, ai ke ilo o whamai au le mea na whaia, na tapena I le atua, mene, ole mana I ole malama lama o le tangata whamai, na whaia o tau whaatonga whiti, ina I o le anga ai, ia ia whaumatia ia, ai te lo o poro kalame na whaia I le atua, vai le tali Iosefa whamai, o poro kalame na whaia I le atua, whamai na whaia o tau, ina ia le anga ia, o le fina ngalo le atua, mene, ina ia iu, ina ia whaolaina o tau, mene, iai le aso, mene, me Iosefa, o le mea na o tupu le aso, mene, o mea na tapena I le atua, tonu o mea na tau whaia ona o tau anga le anga, ma le tau ino, ma le tau lea lo lofa ia te au, ana tapena I le atua, mene, ina ia whaolaina o tau I le aso nei, ma le mana onga le mana o mia I le aso nei, o mea na tapena I le atua, mene vi ia le atua, whapena tātou. Kero kaimi e ko ke ngaku ai e ime tutupu le ola, e ime tutupu le soifuanga ma le tātou ola nei, ma kako ngaku ua pewa ngalo tātou I le atua, pewa se me wa kupu, pewa I se me wa kupu, pewa le amana ia I tātou e le atua, mene, pewa le alofo, ngisi fo ke mi kako le manatu ai le atua ona o whaafita ule o mai, ai te loa o ele tali e Iosefa, whamai o mea na tapena e le atua, o whaafita uli uma, o loko la fonga wa ule pu, o loko ka ngufi whaakau wa I sa mai li nga whaakau wa ia wa, o le au mainga wa au e kupito, o lo au na ia Potifara, o lo walu te tono o le whale pui, o mea na tapena e le atua, amen. Amene o mea na saunia I le atua, amene. Wa ina wa au mai Iosefa whaamatala le miti a Farao, whamai na au mai le lua. Na sau mai lalo le lua, I le mea lea na toe ave I Potifara, tuu I le whale pui, aleluia. Ele I eisa sana mea na se, pe I eisa mea o na solitu la fono ai, o konga fiki fo I alisi kanga whai e o ese le anga, I a Iosefa, amene. Whamai na au mai o ia mai le lua. Amene. Au mai ai le lua wo o le taimi o le atua e whaea a Iosefa. Sawa Iosefa sili ele na o le na no whaali I o Farao e sili ai a wapule umo Iosefa. Ngoe o ia Potifara. O ia Potifara na ilalo o lana vainga. Na ilalo vainga Potifara Iosefa. Sawa Iosefa va ai Iosefa I la ko ai kupito ato. Via le to o le tangata e mana malama e te mea o mai whaafita ule e te mea o mai whita ma whainga tā mene e tā oro tātou mana malama e tā oro tātou ono sai ma sa ili mana tu natu po o le ase mafuanga mene o isi me tutupu e pe o tātou wa ai pi o se mea e leanga pi o se mea e matanga e eri kaimi ka penga mai e le atua whaafita uli e au mai e le manuia mo I tātou amene I tua o to whaafita uli e ai manuia la e ta oto mai ai amene whamai e ono sai
a o mai poponga e tupu ai ona sai a o mai faafitauli e tupu ai ona sai a vai le feaule ave tonu tafeanga I papelo ni fa mai fitu sa fulu sanga pe a faatoaina ona o wasiasi le mau o mai o tou me tonu papelo ni a e taua ile ona sai a e taua le faatalitali a ele fa pe a fakalikali nga lele nga le fakalikali mangufu a fa mai ngalue ono sai ai ngā le mea ngā lue ai ngā se ia whaamanuia o e whaamanuia ma le mea na te nofo ai. Via le atua. Aleluia. E whapena le atua. Pa mai a o le atua I le atalii na te fia I ai. Amen. Pa mai le e peru fa mai o le walo fangia le atua o ia o le e peru na sfuma le lua fai upo ono. Amen. Mai o le atua le atalii e alofa I ai o le atalii e alofa I le atua e sasa fo I le atua. Amen. E sasa fo I le atua le atalii e talia e ia. Amen. E le whapea a tatou mai lalo le inga o le atua. Tatou mai tutunu le inga o le atua. Na tatou fifi le muna ia. E teime e le ai se tangata e ami o tonu lalo le la. E keime se se ai. E keime e whaafika au le. E keime kako ke sasi ai. E sasa mai le atua e tatou. E teime tatou teleanga ai. Hea awa o mai le atua. Amen. E peia o le kamamano na tali. Amen. Fai me awa o le tamailo na tali o le tali e talia e o le tali e alofa ai e awa o fai mai lale e fai upo I lalo I fai mai ale awa o la a e lale le akali e le awa o e le ai se awa inga ku wa e le o fai mai o tamato I fale tato pe afa pe e le awa o hina tato longo inga o kamiki finga e lingi la ko kama e le se awa onga e ve ai fai mai e sasa e le atua le atalii e talia e ia he awa ofu e le atua le atalii e alofa I ai. Amene vi ia le atua whamaila ia le amatanga o mata upuna e sfuma lua e peru whamai. A tatou tau fetuli le alatanu. Uro tatou tau fetuli le alatanu o iluma atu. O yo tatou luma. Amene. O le ala me fai kako. A tatou tau fetuli. Ka kaunga le ingi me fa lave lave. Fa me ave ese la ia me mamafa. Ave ese ma le angasala. Ele eskanka e vai tangata tamu mo. Ele ia ma se me kampe ka mo e mau u akusanga ako. Pe ka mo e mau u akusanga mianga mea mamafa ya numa ia. No e manga o mia kia I mo me mamafa na. Ai ka mo e. Ka mo e ia mau ale tini. Ta mo e ia mau ale le lainga le ai e e tamu enga wa anu ma ave me mama fa paule me mau o le fio fa kali me kingi le wa afi se me malo lo le ai fa mai e mana o mia le tu o me mama fa ave ese me mama fa ave ese male anga sala o me na fa ala lave le tatu tamu enga o me na fa ala lave le tatu tau fitulinga amen aya la me fa Aleluia. Fai mai va ai ia Yesu Keriso. Amene. Ia te patau la ia Yesu Keriso o ia fa atoa ina li fa atua o le amatanga ma le tai. E tatu te saunga le muai. Amen. Tatu te tau nuu manui ai. Amen. Vi ia le atua fai mai na tinga ina. Na o lava le sa tau o le fa ai ngā ma le tuli matai na. Tuli matai Yesu Keriso. Na iai tinga, na iai whaafitauli, na iai poponga, na o lava le sa tauro. Amene. E le fai ngofie le sa tauro. Tatou iloa le leile me na o ia Yesu Keriso. E le fai ngofie le anga ia tu le sa tauro. Amene. Na iai poponga, na iai fai ngata, fai mai na tatalo Yesu. A fai e mawhai. Ave esere ne ipu. Ai fai mai awa lava na I fai alo roto. Ai e fai lava lo fina ngalo. Amene. Via le tua fai mai. Na whaatau waa ia te ia le maa. Aisea, ona oli linga sai lona loto. Ona oli sai ona luma. Ole, ia whaasauina oi. Ia whaasauina. Ia tauame tonu wina oi. Ina ia whaola ina I tātou. Amene. Ole mea nā sa ia Yesu. Whame ia tātou tuli mata. Amene. Ia whaima whaata inga. Ia whaima me tuu o tātou luma tātou te wa ai ei mo tātou whaatai ai. Amene. A whaina o Yesu Keriso sātau.
e ho fo ipopo ngai e tatou e fa mai ia o to on sa ia o popo ngai a o to ai o ko on sa ko manu malo mai ai Amen. Fa mai I tua to sa tauro ina uma sa tauro fa mai lai no fo I le tu ta matau o le tu. Amen. Fa pena taua. Amen. A tato ono sa ia fa fita uli ma fita ma poponga. Amen. Tato te iai I le manuia. Amen. E o me le tu I tato. O le fa moe moe le na e iai le unga. Po o le unga e iai lo na fa moe moe tu atu. Amen. Na avele tolo na nu e ha o mai tu tono papelonia. Amen. Ina ia toi li liu mai lo na nu. Ina ia toi fo I mai ati ile atua o le puna o le vaiola. Amen. Avi ele atua. Vele romana e valu fa I poilua sifuna le valu fa me. E ngalu lue fa atasi mea uma ele lei ai. Ele lei ila atua e alo lofa ile atua. Amen. O ila atua wavala awina I lona fina ngalu. Amen. Fa mai e ngalu lue mea uma. A ngalu lue mea uma. O mea lelei, o whawhikauli, o whaingata, e lena o mele lei wha mai o pula no to orua, tatou talia e ana o mele lei whapewhea meleanga, e le whapea o meleanga o me ngai o meleanga ka ki o e whai meleanga, nde ai, o mea leanga e o mai o tinga, o whaingata, o poponga e o mai aka ko kalia langa oli fia, ai whapewhea le poponga fa pefea fita ma faingata e o mai kako kalia haleluya fa me engalu lua fa atasi mea ia e keu ai oele tali o le atua e teu ai mata pena ai oele fa nau le atua amen engalu lua mea uma ia ina ia le lei ai oi e tupu fa fita uli ina ia tupu lo ono sai e tupulo ono sai o ame o mai e oli lava lo loto e sa e loa lo tau unga e yeile unga lo fa moe amen e fa mai ia ono sai le poponga oli le fa moe fi nau le tatalu amen e ala ona e oli le fa moe amen e ala ona e ono sa ia poponga ona e yeli fa moe la ki oli ma e kuli makai ai amen vi ia le tua ai fa mai ia matua e puno nau le tatalu vi ia le tua amen vi ia le tua fa mai o se fa ata e se ina tatou le alofa o le tua amen vi ia le tua o le fina ngano le tua e salamolo na nu ma fo i mai fa pe na tatou amen o le alofa o le atua le se me ngata ai fa mai o ai se ave se ina tatou mai le alofa o le atua o pupua ngai amen o le ungi vi ana tua o le lela va o le atua tu vale po le sawanga e mafai e sawanga ngei e mafai e whaafita uli e mafai e pupua ngā ona ave se ina tatou mai le alofa o le atua amen vi ia le atua amen e ai poponga e ai whaingata e ai whaafita uli e whai mai e le ai se mea ave sea le alofa o le atua e le mawhai e se mea ona ave se ina i tātou mai le alofa o le atua e oi a ngelu amene e oi a ngelu o le alava se mea po le maualunga po le maualalo po o ali po o alava po le alava se mea e le mawhai e se mea e tasi ona ave se ina i tātou mai le alofa o le atua ua ia keriso amen. Le alofana o le atuan au mai e Yesu Keriso. Na na fio mai Yesu Keriso ma liu tino tangata a mai ua wha maua lalo te isi o ia I angelu. Ai sau ua no nofo wha atasi ma tangata. Ona o le alofa ia ola oi ia wha ola ina o le tangata ngasala. Amen. Wha melele Isaia na elimas fumatou. Wha mai ua manu a o ia ona o ata tosu tu la fono. Ua momo o ia ona wa tatou ame o leanga ai whai mai ua tatou manatu o ia ua taia e wawa ai ele maliu o Yesu Keriso matala tangata ia na whai a Yesu Keriso o le li fo ina whaaola tangata na whaatutu tangata uti me le whaaola ai o ia te oi me ame ke le whaaola ai o ia oi whai mai fo i o le atali o le atua whaaola o ia te whapena whai mai ua latou manatu ua kaia ele atua ua whaatinga ina ele atua ai wha mei ele ai ona whaalava lava ile aso lea o le ai manui ai o ele taimi nei ona whaalava lava o lona maliu
o le malo ai lo mai e malo ai lo mai via le tu ona poponga o le whaatinga ina o ia wa e fia ima e sauroto ai na momo lona tino ina ia manuia oi amene na tau sala ina o ia ina ia tau amin tonu wina o e tau amin tonu wina i tātou amene o le lofa na o le tua ele fa pea o tu la fua ia le tolo na nu e o tu tonu papilonia ena ave le tua e o mai e lona nu e ave le tua e ele fa moenga o le tua ia manuia lona nu fa pe na tātou vi ia le tua e au mai le tua ini so taimi fa fita uli ina ia toi au mai ai ta ua te tonu le aingo le tua ina ia toi mana tu natu ai le ngale le le lofo le tua na ia toi fo i me te tonu le aingo le tua amene na o ke riso le satau ina ia ola oi ina ia ola a ta toi ai fo te tonu le aingo le tua e le fa pe ata to mai na tatou le ai leo se tinga le ai se fa fita uli no faina o Yesu le satau e o fu i tātou poponga amen e vi ia le atua o le whamanatu nā mo tātou o se whi auna tau longo mo tātou le ne afi amen e vi ia le atua o le angana leima le alofa o le atua o le unga e iai le whaamoe o le whaamoe o le atua ia e toi fo i mai ai e taimi e te anga salai ma e se ai ma e sasi ai amen toi fo i mai fa mai le atua fo i mai o le puna o le vai ona amen vi ia le atua o le whamanatu na mo tātou o se whi au fo i nā tau longo mo tātou i le nei afi ia lo fangia o le atua lau mai moanga ma lau whaatasi me nei afi amen whamanu ia atu le atua lo mafuta mai whaftai fo i whamalo ma whaftai fo i le awai whaftai mafuta mai vi ia le atua vi ia lava oelo mātou atua tu maule vinga ia te oe tama whaftai o upu whamanatu whaftai fo i le taulongolongo le ne iafi lo mātou atua ia vi ia lava oe tama o loa lofa i le aise me ngatai vi ia oe tama whaftai tele lo manatu i o mātou tangata whaftai loa lofa i o mātou tangata maualunga lo vi inga tama ngale le lātou mafuta me nei po kalame whamanuia oe tama pa i atu se loto mafuta mai o afu ini mawhatianga ngale le atu oe lo mātou atua whamanuia ma i e whamatala loto lo mātou atua ngale le oe tama vi ia lava oe lo mātou atua tu maule vi inga i atu oe tama Amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen, amen.